Nyob zoo no los nyob zoo. Hnub no kuv los teb txog ib tug txiv ntxawm uas nws hais txog cov tib neeg ntseeg Yexus no los. Kuv yog ib tug tib neeg kuv ntseeg Yexus no, kuv los teb, kuv tso nws cov lus rau nej mloog ces kuv mam teb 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 mus no. Ok, peb saib thiab peb mloog kiag mus no. Ua cas ib hnub dhau ib hnub, ib xyoos dhau ib xyoos es peb tsev neeg Hmoob vwm ib zus tuaj na? Yeej tau ntev los lawm, tab sis tsis tau muaj leej twg hais txog li. Kuv yuav hais txog nej cov xwb fwb na, nej cov xwb fwb mus tshawj na, es mus tab tej toom haum tshawj coj los khuj pej xeem nyiaj noj na. Ua cas es nej yuav vwm txog qhov ntiaj teb vwm li thiab na? Yus xam maj yog ib tug xwb fwb es yus mus kawm tiav kev Yexus coj los qhia ntiaj teb kom neeg sib hlub, es nej yuav los ua dag nyiaj noj, dag nej pej xeem nyiaj noj. Ok, kuv teb rau koj no, tej zaum koj nyob Laj Dam kuv txiv ntxawm tsawg tsawg lawm. Ntawm no kuv yog Chen no, kuv teb rau koj. Kuv teb rau koj hais tias xwb fwb dag nyiaj noj no nws tsis yog txhua txhua tus xwb fwb no. Es qhov no ib qho, qhov no mas tsis yog kuv chim, tsis kuv tuaj teb koj cov lus koj hais yuam kev xwb os. Nws tsis yog txhua tus xwb fwb dag nyiaj noj no los. Kuv nyob rau, tej zaum koj kuj paub kuv los koj tsis tau paub kuv, kuv mam qhia kuv rau koj. Kuv nyob rau teb chaws Fab Kis no, Fab Kis Av Loj. Peb tus xwb fwb tsis dag nyiaj noj no, kuv yog ib tug tib neeg kuv ntseeg tshaj, kuv yeej ntseeg thaum uas kuv pog kuv yawg los yeej tsis tau muaj kuv los yeej ntseeg los lawm. Ces kuv teb koj hais tias qhov no koj hais ces koj hais rau cov uas ntxias nyiaj noj ntawd nkaus xwb na. Koj txhob hais tias cov xwb fwb no ces txhais tau tias tag nrho lawm. Koj tuav kiag tus ntawd npe uas tus ntxias cov nyiaj noj ntawd xwb no. Qhov no kuv tias koj ua txiv ntxawm koj yuam kev qhov no no. Es koj xav kuv cov lus no no. It's not what the fuck the people can do for you, it's what the fuck the church can do for the people. Kev mus tshawj no na, tsis hais tus pluag tus muaj yeej mus laib na. Es yog hais tias kuv tsis yog member kuv mus tsis laib. What kind of fucking church you guys have? Ok, kuv teb rau koj no. Kuv tsis yog xwb fwb no, kuv yog ib tug tib neeg ntseeg Yexus kuv mus tshawj xwb. Nyob rau peb lub tshawj tim Fab Kis teb no los Fab Kis Av Loj nyob pem lub nroog Paris no, peb tsis tau xav tias koj tsis yog member peb tsis pub koj tuaj peb lub tshawj no no, qhov no kuv qhia rau koj paub. Ces kuv xav tias koj yuam kev ntau ntau qhov uas koj hais koj tsis xav no es koj muab hais, hais raws koj txoj kev chim txoj kev npau taws no yom, koj muab hais uas heev dhau koj ces fucker tsis muaj fucker li. Kuv xav tias qhov no tsim nyog koj tsis txhob hais no los vim tias koj yuam kev lawm. Nyob rau peb lub tshawj no txawm koj yuav teev dab loj npaum li cas, koj yuav teev dab, koj teev loj npaum li cas hauv koj lub tsev los koj tuaj peb txais tos koj tib si os no. Peb tsis tau xaiv leej twg lub ntsej muag no los qhia koj paub li ntawd. Peb lub tshawj tim Fab Kis, kuv hais peb lub tshawj xwb no, ntawm uas lub nroog Paris no. Peb tsis tau xaiv leej twg lub ntsej muag li no thiab peb tsis tau tias koj tsis yog member peb tsis pub koj tuaj peb lub tshawj no no. Ces kuv xav kom koj rov qab xav koj cov lus koj hais yom, vim tias koj muab hais tag nrho rau luam tag nrho cov tib neeg mus tshawj thiab cov xwb fwb ces nws tsis ncaj ncees os. Nws kuj muaj cov zoo cov phem ib yam, cov lawb dab cov coj dab nws muaj tus zoo tus phem ib yam nkaus na. Nws tsis tau tias cov lawb dab ces phem ntxias nyiaj noj, cov coj dab kev cai qub ces tsis ntxias nyiaj noj es siab zoo txhua leej txhua tus. Qhov no koj xav kuv cov lus saib kuv hais puas yog no los, thiab nej pab xav thiab na. Kuv lub tshawj mas nws zoo tshaj nej lub tshawj, nej lub tshawj mas tseem zoo tshaj kuv lub tshawj. Nej cov xwb fwb es mus tshawj nej tseem muaj sib ntxub kub qees, nej mus rov qab noj thiab los? What the fuck is wrong with you fucker? Nej yuav ntxub cov neeg coj dab qhuas na. Tiag tiag muab hais cov neeg coj dab qhuas na. Peb yog neeg zoo tshaj na, coj poj koob yawm txwv, xyov kuv txawg tiam neej los na. Ok, teb koj qhov koj hais tias peb ntxub cov tib neeg coj dab qhuas no puas yog? Qhov no koj yuam kev no. Tej zaum koj tus xwb fwb koj paub nws koj ntxub koj xwb os, tab sis peb tsis tau ntxub nej cov coj dab qhuas no. Peb lub tshawj peb hais tim no tim Fab Kis no no, peb tsis tau hais lo lus tias peb ntxub cov tib neeg uas coj dab qhuas. Nyias muaj nyias kev ntseeg yom, nyias muaj nyias kev coj yom, ok. Ces kuv tsis tau ntxub koj li no, txhais tau tias kuv ntseeg Yexus, koj coj dab, kuv tsis tau ntxub koj li no los koj yeej tseem yog kuv tus phooj ywg li no no. Ces qhov kuv tuaj teb koj cov lus no mas kuv pom tau tias koj yuam kev, koj hais raws koj txoj kev npau taws, koj txoj kev chim xwb na yom. Ces koj cia li muab luam tag nrho general tias tag nrho cov tib neeg ntseeg Yexus phem tag nrho no na, nws tsis yog li ntawd. Leej twg phem koj hais txij tus ntawd xwb, qhov no thiaj yog no. Ho yog tias leej ib tug phem xwb koj cia tias cov ntseeg ces phem tag nrho tag tus li ces qhov no nws tsis yog no. Yog koj hais li no ces kuv kuj pom tias cov tsis ntseeg kuj phem tag tus ib yam nkaus thiab no. Vim cov ua tib neeg nyob ces tsis hais tus ntseeg tus tsis ntseeg yeej muaj tus phem tus zoo los. Ces tsis txhob hais tias cov ntseeg phem xwb, qhov no nws tsis yog, nws tsis ncaj ncees lawm es koj sim xav kuv cov lus thiab nej sim xav thiab no los. Cov neeg lawv dab no ces neeg pluag neeg kob huam, neeg dag nyiaj noj neeg toob nkeeg. Toob nkeeg tsis tau hauj lwm ces yuav mus pab tej neeg tshawj ces yuav ntxias tus ub tus no mus ces kom los pab nyiaj koom neeg nyiaj tuaj es tau nej lub tshawj qhov dev xwb. Ok, cov neeg lawv dab tsis yog neeg pluag tsis yog neeg kob huam no. Kuv xav tias qhov no koj yuam kev thiab no los. Kuv xav tias koj tus kheej kiag koj yeej tsis muaj nyiaj npaum li cas li thiab. Koj tsuas hauj lwm ib hnub noj ib hnub, them tib nuj nqis ib yam li kuv thiab peb txhua leej txhua tus xwb no. Ces yog koj yuav hais tias lub tshawj twg tus xib fwb twg yom, es yog hais tias ntxias nyiaj noj tus xib fwb nws coj tsis ncaj, koj hais kiag tus ntawd lub npe xwb os. Yog koj muab hais tag nrho li no ces raug tag nrho cov xib fwb nyob rau lub qab ntuj no tsis hais tawv dawb tawv daj, raug tag nrho tawv dub li no. Ces qhov no yog ib qho koj yuam kev lawm. Thaum kuv pom koj hais txog cov Hmoob Nyab Laj zij poj niam, kuv kuj ok nrog koj thiab, kuv kuj tias ok, koj hais yeej yog thiab vim tias tej kev cai no peb tsis siv lawm, peb yuav tsum hloov. Tab sis mas tam sim no kuv saib koj los hais rau qhov no ces kuv saib zoo nkaus koj hais raws koj kev chim koj kev npau taws thiab koj yuam kev tag li os no. Es yog nej leej twg tau kuv qhov video no nej pab muab share mus no, pab mus share mus seb sawv daws ho xav seb tus txiv ntxawm no hais yog los kuv hais yog thiab seb qhov twg tsis zoo peb kho rau no los. Kuv pom tias tus txiv ntxawm no nws hais raws li nws txoj kev chim thiab kev npau taws xwb ces nws yuam kev ntau ntau heev nws cov lus hauv no na. Yog lawv tsis pab no ces nej yuav hais ub hais no tias nej yuav tsis mus tu ceeb tsheej. Ua dev, ua cas nej yuav toob nkeeg npaum no nej tsis mus hauj lwm na? Nej cov xib fwb ua dev ntawm nej es nej yuav mus sib ceg sib ntxub ham lawm. Qhov koj hais tias tsis muaj dej num los cas yom, es xib fwb quav dev nws xib fwb tsis quav dev na. Ib tug xib fwb no koj puas paub tias mus kawm ntev npaum li cas mam tau xib fwb no los? Ces tej no koj tsis paub ces kuv xav tias koj tsis txhob hais li ntawd. Tam sim no kuv tus kwv kiag kawm xib fwb no kuv qhia koj paub li ntawd. Ces koj hais no ces nws tsis yog no. Kawm nyuaj npaum li cas, siv sij hawm ntau npaum li cas, thaum koj mus xeem xwb koj puas pham thiab no na. Nws tsis hais tias xav ua xib fwb cia li sawv hlo los. Kuv tsis paub tias tej zaum nyob teb chaws Amelikas nws muaj cov zoo li koj no, tab sis peb teb chaws Fab Kis peb tsis muaj cov tias koj yuav ua xib fwb ces koj sawv kiag los kuv sawv kiag los, peb teb chaws no peb tsis muaj no. Ces cov xib fwb koj hais ntxias nyiaj noj tub nkeeg koj quav dev koj tej zaum yog cov xib fwb uas koj paub saib yog leej twg ces koj hais kiag lub npe na es koj tsis txhob los muab hais tias cov xib fwb tag nrho no na. Qhov no kuv saib koj hais no ces nws tsis yog li os, tsis ncaj ncees li no los. Nej yuav mus hais ub hais no lauj, yuav ntxias tib neeg nyiaj noj lauj. Tej cov poj nrauj lauj, poj fa lauj, tej poj niam es txiv tuag lauj, mas nej niam mus ntxias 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 zoo zoo. Yog tias nej tsis tau deev ces nej yuav ua phem rau xwb lauj. Tus xib fwb koj hais ntawm koj na, txiv ntxawm, tus xib fwb ntawm koj hais ntawm koj mas kuv xav tias koj hais kiag rau ib, kuv yeej paub tias koj yuav hais rau leej twg, sis cas koj tsis hais kiag nws lub npe, koj muab hais tias cov xib fwb nws tsis yog na. Nws tsis tau txhais tau hais tias cov xib fwb qhia Vaj Lug Kub ces phem txhua tus, ntxias nyiaj noj txhua tus, yog dev txhua tus, lim hiam txhua tus, ntxias cov poj nrauj poj ntsuam deev, nws tsis yog li koj hais ntawm koj no los. Kuv hais ncaj ncaj koj no, kuv paub cov xib fwb uas txawj xav zoo heev, coj zoo coj ncaj coj tus heev no, tseem zoo tshaj koj thiab zoo tshaj kuv pua pua npaug xwb, koj hais li koj nws tsis yog lawm. Kuv xav tias qhov no koj muab hais tau tshaj rau thiab koj muab hais raws koj txoj kev chim kev npau taws xwb. Vim tias koj tej zaum koj hnov ib qho teeb meem uas los ntawm ib tug xib fwb, ib tug xib fwb twg uas ntxias nyiaj noj ces koj cia li muab luam tag nrho cov xib fwb nyob rau lub ntiaj teb no, nws tsis yog no. Cas nej cov xib fwb twb yog tus mus ntseeg God na. It's a loving fucking God. You know, whether you poor, rich, it don't fucking matter. Everybody should love each other. Es nej yuav mus ntseeg tej kev vwm no es nej yuav coj los ua vwm rau peb Hmoob na. Qhov koj tias dev vwm no koj hais cov xib fwb dev vwm, lawv xib fwb lawv tsis yog dev vwm na. Lawv cov xib fwb koj txhob xav hais tias lawv ruam ruam lawv los tau xib fwb no. Kuv qhia koj hais tias koj tsis tau kawm txog xib fwb koj tsis paub ces koj tsis txhob tias lawv dev vwm, qhov no koj yuam kev no los. Lawv kawm nyuaj kawg nkaus no, li niaj hnub no kuv tus kwv kawm no, kawm tau 3 xyoos no twb tsis tau tiav qees no. Ces tsis txhob tias dev vwm, lawv siv lawv lub hlwb thiab lawv siv lub tswv yim npaum li cas, lawv siv lawv txoj kev txawj ntse npaum li cas no. Es lawv tsis yog dev vwm li qhov no. Kuv xav tias koj ua txiv ntxawm los ua tij koj yuam kev ntau ntau yam lus koj hais, koj tsis xav koj mam hais, koj cia li hais raws koj txoj kev npau taws xwb na. Kuv qhuas nej dhau li na. Ua cas nej tau yoo nyob tsis nyob es nej tshawj nej tseem muaj sib teg vwm lwj vwm liam sib txhub qub qees li thiab na. Ua cas nej yuav ntxub peb cov coj dab qhua? Peb cov coj dab qhua no peb tsis ntxub nej npaum nej ntxub peb los. Qhov no koj dag xwb no. Leej twg hais tias peb cov ntseeg Yexus ntxub nej cov coj dab qhua no? Koj puas muaj lav tham los koj puas muaj phum qhov twg los mas? Qhov no koj hais raws koj txoj kev chim koj txoj kev xav xwb, nws tsis yog no, tus txiv ntxawm los tus tij laug no los. Kuv twb yog ib tug tib neeg uas kuv ntseeg Yexus puag thaum tsis tau muaj kuv, kuv pog kuv yawg twb ntseeg los. Kuv twb tsis tau tias kuv ntxub leej twg li os. Thiab kuv tej kwv tij los yeej tsis tau hais thiab, kuv tus xib fwb los yeej tsis tau hais ib yam nkaus li thiab no. Peb txais tos txhua leej txhua tus li no los, txawm koj coj dab qhua koj tuaj peb lub tshawj los peb txais tos koj luag ntxhi xwb no. Ces qhov no ces kuv xav tias yog leej twg coj li koj ces koj hais kiag rau tus xib fwb ntawm lub npe na, es koj tsis txhob muab hais luam tag nrho cov xib fwb no na, ces nws tsis yog qhov no na. Koj hais kiag tus xib fwb uas phem phem koj paub nws koj xwb no ces peb sawv daws nkag siab koj, peb tuaj koj seem, peb tuaj koj sab no. Tab sis hais li koj hais no ces kuv xav tias ntshe 100 leej ntshe xyov muaj puas txog tsib leeg tuaj koj sab no los. Es kuv twb pom yav tas los nej tseem muab tej niag tsuas neeb tej qeej tej ub tej no coj los hlawv pov tseg mas niam yuav hais vij hais liam li. Nej vwm los? Nej yog ib tug, nej yog cov neeg coj Jesus na, it's a fucking loving God, man. There should be no hate, no prejudice in your motherfucking preaching. You know, you motherfuckers crazy. How in the fuck you motherfuckers gonna preach fucking hate? Koj hais lus mas koj hais fuck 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 tas li xwb yom. Lo lus fuck ces nej ib txhia nej tsis paub no, nej ib txhia Hmoob Nyab Laj los ib txhia Hmoob Thaib Hmoob Nplog muaj qee leej qee tus kuj paub, muaj ib txhia tsis paub no. Lo lus fuck ces muab txhais lus Hmoob ces dev tsoob yom, li ntawd xwb mas. Lo lus Hmoob txhais ces dev tsoob, txhais li ntawd tsawv tsawv no. Ces kuv xav tias cov lus no tsis yog lus hais yom, vim tias qhov no koj hais rau koj kev chim xwb na. Tsis txhob hais cov lus no, kuv xav tias hais qhov ncaj thiab hais qhov tseeb uas tus xib fwb los yog cov xib fwb uas ntxias nyiaj noj es cia li sawv tom hav nyom los ua xib fwb es tsis yog kawm tawm na, koj hais kiag cov ntawd lub npe xwb os ces peb txhua leej txhua tus ok nrog koj li no, tus txiv ntxawm no los. Tab sis mas koj muab hais li no ces nyob nkaus koj hais raug xib fwb no ces tam sim no kuv tus kwv tab tom kawm ua xib fwb yom, ces koj hais koj ces raug kuv tus kwv thiab os. It's supposed to be a loving God. Peb Hmoob na peb tsis muaj tej ntawd puag thaum ub na, tej ntawd yog dab hau na. Ua cas nej muab poj koob yim txwv pov tseg tag nej mus khaws li dab hau coj los coj na? Qhov ntawd yog kawg mas, qhov ntawd yog dab hau, tab sis mas koj pom tias cov dab hau siab zoo tshaj no. Cov dab hau, cov tib neeg tawv dawb yog cov siab zoo tshaj peb cov Hmoob no. Lawv muaj nyiaj lawv pab tib neeg txom nyem txog pua pua lab dollar lawv pab no, lawv tej tshwj lawv pab no, lawv rho nyiaj mus pab no los. Lawv rho nyiaj mus pab, tab sis mas peb cov Hmoob es dub hau, peb cov Hmoob es ntse ntse no na yom, ua cas kuv ho tsis pom leej twg txhob ib npaj ib xus mus pab leej twg, pab lub teb chaws twg, pab ib tug tib neeg twg li. Tib co qe qe dub xwb ces muab hais cov dab hau ntawd na lawv txoj kev hlub lawv loj tshaj peb, qhov lawv ntseeg tshawj ntawd twb yog ua rau lawv lub siab muag, ua rau lawv paub txog Vajtswv Yexus lawv txawj hlub lwm leej lwm tus, lawv thiaj ua li ntawd no. Ho peb cov Hmoob dub hau no ua cas peb ho tsis ua li lawv ua? Peb pheej tias yog lawv cov dab hau lawv kev ntseeg xwb tsis yog peb. Es yog lawv twb, peb twb pom tias lawv ua tau zoo ne, peb twb pom tias lawv yog cov dab hau lawv ntseeg Yexus lawv muaj lub siab hlub lwm leej lwm tus, hlub lwm lub teb chaws, tso nyiaj mus pua pua lab dollar mus pub lub teb chaws mus pab teb chaws ntawd lawv zoo tshaj peb lawm ces qhov no koj yuam kev thiab. Thov nej tsum thiab Hmoob, yog tso tom toob nkeeg, ua cas yuav khwv noj ntawm Hmoob nrab qaum xwb na? Nej tej nyiaj nej toob nkeeg xwb na, pais khwv. Nws tsis yog toob nkeeg na, ntawd yog nws txaus siab ua Vajtswv txoj dej num es nws mus kawm los ua Vajtswv txoj dej num xwb, nws tsis yog toob nkeeg los. Koj puas paub tias ib tug xib fwb no nws khwv npaum li cas? Ib tug xib fwb no na nws khwv nws khiav qab roob qaum roob qab hav qaum hav, khiav txhua txhua txoj kev txhua lub teb chaws thaum lawv txib nws mus na. Nws tsis yog tub nkeeg na, koj tsis tau los ua xib fwb koj tsis paub, tab sis mas kuv tsis yog xib fwb tab sis kuv ib tug ntseeg thiab kuv paub xib fwb txoj hauj lwm no. Nws yuav tsum siv nws tswv yim lub hlwb txhua tsav txhua yam los qhuab ntuas tib neeg kom ua zoo. Nws khiav Vajtswv txoj hauj lwm, khiav lawv tias koj mus qhov twg nws tau mus. Qhov no tsis yog tib neeg tub nkeeg os, tib neeg tub nkeeg mas cov pw hauv tsev mus ua hauj lwm los pw los pw, noj pw noj pw mas thiaj yog tib neeg tub nkeeg na. Ua cas nej yuav vwm txog qhov no na? Thov kom peb sib hlub na, pais tshawb pais sib hlub na. Es ua cas nej mus nrhiav kev, koj yog koj kuv yog kuv na? Nej cov ntsej muag xib fwb nej tseem sib ntxub qub qe, yog txog txij nej twb sib ntxub npaum no na, peb cov ua neej tau na. Cov xib fwb sib ntxub koj hais ntawd nws tsuas qee leej qee tus xwb no los tsis txhob tias nej cov no no, cov no yog tag nrho. Kuv xav qhov zoo tshaj lwm zaus yog koj tawm tuaj hais txog qhov no no ces koj hais kiag tus tib neeg lub npe, tus xib fwb koj paub, tus xib fwb tsis ncaj ncees ntawm koj, cov xib fwb tsis ncaj ncees ntawm koj lub npe na. Es koj tsis txhob hais luam tag nrho li koj na. Yog koj twb muaj peev xwm twb mus cem cov xib fwb li koj ces koj yuav tsum muaj peev xwm hais kiag tus xib fwb ntawm lub npe no. Ho yog koj tsis muaj peev xwm hais kiag tus xib fwb ntawm lub npe ces kuv hais tias kav liam koj txhob tuaj hais, koj hais los kuv xav tias tsis muaj leej twg tuaj koj sab li no, tus tuaj koj sab ces ntshe tsawg tsawg xwb no los. Peb yuav cas ua tib haiv neeg Hmoob na? Thov nej, nej ua txuj hais tias nej yog neeg zoo, nej tseem yog neeg phem tshaj neeg phem no na. You motherfuckers are evil. Qhov neeg phem neeg zoo no na tsis tas yuav ntseeg ntuj ntseeg dab tsi li los, tus zoo yeej zoo tus phem yeej phem no, nyob no nyias muaj nyias txoj kev ntseeg no. Tsis tau txhais tau koj hais li koj tias txhais tau tias cov xib fwb cov ntseeg no phem no puas yog, tab sis nws tsis yog li ntawd. Koj ntsia niaj hnub no yog Hmoob Mes Kas sib tua zom zaws, me nyuam laib sib ntaus sib tua zom zaws twb tsis yog cov ntseeg thiab ne. Koj deev kuv poj niam kuv deev koj poj niam twb tsis yog cov ntseeg thiab ne. Muaj txhua tus tib neeg li no los nyob ntawm tus tib neeg nws coj xwb, tsis tau tias peb cov ntseeg no nws tsis yog li ntawd. Peb Hmoob na, peb txoj cai peb tsis muaj ib qho yuav ntxub leej twg na. Tab sis nej mus ntseeg nej cov tom tawv dawb no ces nej ntxub. Yog peb tsis yog nej ces nej ntxub, nej muab peb hu ntxub ywg no na. Tsis yog, koj twb tias peb Hmoob peb tsis ntxub leej twg no ne, yog ua cas koj ho los ntxub peb cov ntseeg mas ne, koj twb yuam kev ne txiv ntxawm. Koj twb yuam kev lo lus no ne. Peb Hmoob peb tsis ntxub leej twg tab sis tam sim no koj los ntxub peb cov ntseeg, koj los cem peb cov ntseeg tias dev tub nkeeg dev tub nkeeg ne. Koj cov lus koj yuam kev tag li os, qhov no qhov kuv tias koj hais lus koj tsis xav ces koj yuam kev qhov no na. Nej yog cov ntxwg nywg na, nej cov neeg pwm na, neeg dag noj dag haus na. Peb tsis yog dab ntxwg nyoog, peb tsis vwm, peb tsis dag noj dag haus no. Peb tuaj mus tom vim ham tom tshwj leej twg muaj nyiaj li cas tso li nws nyiam no, peb tsis tau npas khab yuam ces koj tsum tso puas puas phav phav txhiab no. Qhov no nyob ntawm tus tib neeg nws tuaj, tej thaum kuv mus vim ham kuv tsis muaj ib nyiaj ib lub npib nyiaj ntawm kuv los kuv yeej mus tau no, lawv tsis quab yuam tias o Chen koj tsum tso hnub no koj tsum tso 50 100 dollar. Nws tsis yog li koj xav vim tias koj tsis yog ib tug tib neeg ntseeg ces koj tsis paub, koj hais raws li koj txoj kev xav xwb. Qhov yus xav thiab qhov tseeb na nws tsis yog ib yam no, nws yog ob yam no. Qhov koj xav thiab qhov tseeb mas koj tsum paub tias qhov yus xav thiab qhov tseeb tseeb ntawd no, nyias muaj nyias os, tsis tau yus xav li cas ces nws yog li ntawd no, qhov no koj yuam kev lawm thiab. Xav mas mus tshawj tiag tiag es nej mus tshawj li nej xwb. Tsum na, qhov no rau nej os. Tsis zoo siab ces nqa koj li maj kas khim tuaj puab ntsawm nej caj pas na. Koj txhob hais tias nqa maj kas khim tuaj koj muab ntsawm caj pas los txhawv caj pas nqos caj pas no, qhov no koj hais lus siab cov ntseeg dhau. Kuv yog ib tug ntseeg kiag kuv hais no, yus txhob hais lus no no los. Koj txhob hais lus no, koj hais no ces koj hais tsis ncaj ncees li no, koj hais saib tsis taus. Koj twb hais lo lus puas tas hais tias Hmoob yuav tsum hlub Hmoob, Hmoob sib hlub Hmoob, tab sis tam sim no koj muab peb cov ntseeg, koj muab saib tsis taus, koj hais siab dhau peb cov ntseeg na, ces qhov no txhais tau tias yog kuv muab hais lus siab koj ces kuv tsis xav hais no, tab sis mas kuv hais tias kom koj xav koj cov lus koj hais tso no, saib koj puas hlub Hmoob tso koj mam hais os los. Kuv xav tias koj tsis hlub Hmoob no, hais li no koj ntxub peb os, tam sim no koj ntxub peb cov ntseeg li, koj nthe peb cov ntseeg li os, ces koj yuam kev lawm. Cov tom vwm no nej ua nrog sib ceg li, kuv nkees hlo dhau li lawm. Yuav sib hlub hlub tiag tiag ho. Nej mus tshawj yuav hlub peb xeem ces hlub tiag tiag na. Cas nej mus hlub dag hlub deg li, yog pab tsis tau nej ces nej tsis hlub li no yog. Kuv pom yav tas los ntau qhov heev na. Koj pom yav tag los ntau qhov puas yog? Qhov kuv hais puas tas yog qhov no mas tus txiv ntxawm. Koj hais koj tuav kiag tus xib fwb, cov xib fwb phem phem ntawm lub npe na, qhov no ces kuv qhuas koj thiab kuv tuaj koj sab no. Tab sis koj twb tsis muaj peev xwm tuav lawv lub npe li na. Koj tuaj cem tuaj nthe cov xib fwb txhua leej txhua tus, xib fwb koj cem tag nrho li, luam tag nrho txhua txhua tus xib fwb no ces koj cem tag li na. Qhov no kuv tias koj yuam kev qhov no. Ho yog hnub twg koj tuaj koj tuav kiag leej twg lub npe, hais kiag leej twg lub npe no ces qhov no ces hais ncaj qhov twg koj hais yog ces kuv ok rau koj os. Tab sis hnub no kuv pom tias koj cov lus koj hais no na, siv tsis tau kiag li os los. Muaj ib tug kev ploj kev tuag no, peb tuaj nrog luag nyob xwb mas, peb hais lus xwb mas nej niam txub txub peb. Nej yog neeg vwm na. Xam maj ib tug xib fwb, you know what I'm saying? God, nigga, God love everybody, motherfucker. Whether you rich, white, black, what the fuck that you are, whatever the fuck you believe in. It's a loving God. And you motherfucker turn that shit into some kind of fucking, you know, if you don't believe what I believe, fuck you. What kind of bullshit y'all motherfuckers doing, nigga? Y'all need to stop that bullshit. Nej puas hnov? Nej cov tsov tom xib fwb vwm no, nej cov niag xib fwb no nej twb tsis, you motherfucker don't even get along. Your church is your church, my church is better than your fucking church. Fuck is wrong with you bastard? Fucking idiot. Kuv tsis tau pom tias ib tug xib fwb twg tuaj mus cem nej cov uas ua dab ua qhua heev npaum li koj tuaj cem peb cov xib fwb no los. Kuv tsis tau pom li, kuv pom tau thawj zaug tias koj yog ib tug Hmoob uas tuaj cem peb cov xib fwb uas dev tub nkeeg os. Koj cem phem tshaj plaws li mas muab hais los yom, muab hais los koj cem phem heev li no, koj cem phem kawg nkaus li. Tab sis mas tsis ua li cas los tsis ua li cas na, kuv tsuas tuaj teb koj cov lus tias qhov no mas tsis yog tias kuv tuaj nrog koj sib ceg, kuv tsuas tuaj teb koj cov lus tias koj hais yuam kev lawm vim tias cov xib fwb koj hais tias xib fwb tub nkeeg yom, xib fwb ntxias noj ntxias qhe yom, xib fwb deev luag poj luag sev yom, los yog xib fwb deev luag poj nrauj poj ntsuam yom, cov no na, kuv xav tias tej zaum nws kuj yuav muaj thiab koj thiaj li tuaj hais yom. Tab sis mas kuv xav tias koj tuaj hais ces koj hais kiag tus xib fwb ntawm lub npe los yog cov xib fwb ntawm lub npe na, koj tsis txhob muab hais tias cov xib fwb ces nws raug tag nrho peb cov xib fwb tsis hais uas Hmoob, Suav, Amelikas, Thaib, Nplog, Nyab Laj, txhua haiv tib neeg raug tag nrho ces qhov no ces kuv hais ncaj tias koj yuam kev deb kawg nkaus no. Kuv xav tias cov tib neeg tuaj koj sab no ces kuv xav tias ntshe muaj 1% xwb no los. Kom koj xav kuv cov lus thiab no los. Qhov no mas tsis yog tias kuv npau taws dab tsi, koj yeej hnov kuv cov lus kuv hais rau koj yom. Koj yeej hnov kuv lub suab, kuv xav tias koj yuav pom kuv qhov video no thiab. Kuv tsis npau taws, kuv tsuas tias koj muab cem tshaj dhau thiab koj muab hais tsis ncaj ncees lawm. Es yog lwm zaus koj hais na, koj tsum tuav npe kiag, koj tsis txhob tias nej cov xib fwb nej cov ntseeg lawm nej ntxub peb cov coj kev cai qub no. Peb tsis tau ntxub nej los, peb tsis tau ntxub nej. Kuv muaj phooj ywg zoo zoo uas cov coj kev cai qub nrog kuv ua phooj ywg zoo zoo, sib raug zoo zoo, mus ua si zoo zoo, luag ntxhi xwb, peb tsis sib ntxub li no. Qhov no kuv xav koj xav no los koj xav thiab. Lwm zaus koj yuav hais dab tsi ces kuv hais tias kom koj tuav npe na, es koj tsis txhob muab luam tag nrho cov xib fwb no na. Tau kuv ho tawm tuaj mus hais teb koj li no vim tias tam sim no kuv tus kwv yom, kuv tus kwv kiag ntawm kuv tab tom kawm xib fwb thiab kawm yuav tag no na ces koj hais yeej yog raug kuv tus kwv thiab, kuv tus kwv twb kawm xib fwb thiab ces raug kuv tus kwv thiab, tab sis mas kuv tsis chim os, kuv tsis chim rau koj na. Kuv tsuas hais tias yog koj hais lus kom li ib tug tib neeg paub tab paub qab hau hais kom muaj hem phum na. Tib neeg txawj ntse hais lus muaj hem phum ces koj tsum tuav npe na, koj txhob muab luam tag nrho li no no, koj luam tag nrho no ces nws hais ncaj ncaj hais tias feem coob tsis pom zoo qhov koj hais li os. Leej twg txhaum hais tus ntawd xwb no, leej twg yog tus xib fwb uas dag noj dag haus dag tus ub tus no yom, coj tsis ncaj na, koj hais kiag nws lub npe xwb no. Koj hais kiag nws lub npe ces peb sawv daws tseem tuaj koj tog yom, peb sawv daws tseem hais tias ua koj hais yog lawm, kom tus xib fwb ntawd nws txaj muag nws tsis txhob ua ntawd ntxiv no los. Es hnub no kuv tsuas teb koj cov lus no xwb no, es lwm zaus koj yuav hais dab tsi no ces koj ib nyuag xav thiab rub koj lub siab ib nyuag txias thiab no los, es kom hais kom muaj hem phum na. Tsis txhob los tau los hais tag nrho txhua leej txhua tus muab coj los ua ib pawg rau ntawd nws tsis yog lawm, leej twg txhaum tus ntawd txhaum nkaus xwb no los. Ua tsaug na, ua tsaug rau nej lub sij hawm los es nej pab share kuv qhov video no mus no los. Qhov no kuv hais tsis yog chim os, kuv hais qhov tseeb tias kom nej pab xav thiab seb tus txiv ntxawm no nws hais puas yog no xwb no, kuv tsis chim rau leej twg no los. Es nej pab share kuv cov video no mus no, ua tsaug ntau ntau rau nej los.